Pemerintah Kota Banjarmasin memasukkan Raperda Penyertaan Modal PTAM Bandarmasih dalam Prolegda tahun 2023, sehingga Perda Nomor 12 Tahun 2017 tentang penyertaan modal Pemko Banjarmasin kepada PDAM Banjarmasih menjadi kada berlaku lagi. Pemerintah kota berencana akan mengusulkan penyertaan modal untuk PTAM Bandarmasih sebesar 50 miliar rupiah. Pemerintah Kota Banjarmasin memasukkan Raperda Penyertaan Modal PT Air Minum Bandarmasih dalam Prolegda tahun 2023, sehingga Perda Nomor 12 Tahun 2017 tentang penyertaan modal Pemerintah Kota Banjarmasin kepada PDAM Bandarmasih menjadi kada berlaku lagi. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Senin 3 Oktober 2022, memadahkan pemerintah kota berencana kembali mengusulkan penyertaan modal untuk PT Air Minum Bandarmasih sebesar 50 miliar rupiah, sedangkan pengucuran penyertaan modalnya dilakukan secara bertahap. Menurut Ibnu Sina, status badan hukum perusahaan air minum tersebut telah berganti menjadi perseroan terbatas. Kita kan Kota Banjarmasin sebagai kota, ya, sanak tuha nih kan, paling kada di bawah provinsi lah ya, posisinya seperti itu. Sementara itu, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Matnor Ali F, SE menyatakan, wayah pembahasan usulan penyertaan modal PT Air Minum Bandarmasih kada masuk dalam KUA PPAS 2023 nang dibahas pihak DPRD Banjarmasin. Politisi Partai Golkar ini menegaskan, untuk mendapatkan penyertaan modal, baik PT Air Minum Bandarmasih maupun Perumda PAL Domestik Banjarmasin harus melengkapi persyaratan nang ditetapkan, di antaranya harus sudah berubah badan hukum disesuaikan dengan AD/ART. Yang di Murni masih belum bisa, belum bisa ya. 2023. 2023 masih belum bisa. Nah, karena mereka harus berubah kan. Kalau Bank Kalsel kan sudah lama dia, sudah lama ya. Tuh. Jadi belum ada di 2023, Pak? Sementara di KUA PPAS itu tidak ada. Saya berani mengatakan, ini penyertaan modal itu apabila rohnya itu sudah ada di KUA PPAS. Ketika di KUA PPAS itu masuk di RAPBD, nah itu baru dibahas. Sama beda dengan Bank Kalsel. Bank Kalsel itu di KUA PPAS sudah memang ada. Cuman syarat, ya, syaratnya harus disetujui di dalam KUA PPAS itu, di dalam perubahan itu dicantumkan. Apabila penyertaan modalnya, apa namanya, perdanya itu lebih awal, perda penyertaan modalnya baru penetapan APBD perubahan. Makanya seperti sekarang, hari ini kita tetapkan, insya Allah besok kita akan melakukan paripurna penetapan APBD perubahan. Jadi ada tenggang waktu. Matnor Ali F menambahkan, dipenuhi atau kadanya penyertaan modal tersebut nantinya tergantung dari kemampuan keuangan daerah.